пӧрмизы тани, таӵе потӥзы шудонъёсмы. Печатез умой тани, краскаосыз, буёлъёсыз чебересь. Заказчик но ужез быдэстӥсь пумиськизы емышсэс дунъян вылысь. Али гинэ печатьысь потӥзы пичиослы чаклам ӝӧк выл шудонъёс. Соосты «Шунды» огазеяськонлэн Президент фондысь утэм грант уксёезлы быдэстӥз «Удмуртия» издательство. Юрттӥз йӧскалык политикая министерство. Соослэн бадӟым тиражзы, мон шуысал, котькудӥзлэн 2000, 200. И таос кызьы уз вузаське, сыӵе уз вузаське, шедьтыны соосты туж капчи луоз, малы ке шуоно ваньзэсты соосты ми келяломы ёросъёсъя, Удмурт шаерысь ёросъёсъя, но озьы ик диаспораослы, Камсьӧр удмуртъёслы, кытын вань удмуртъёс, кытын уло. Татьяна Воронова та шудонъёслэн авторзы, кылдытӥсьсы. Солэн издательствоен ужез учебникъёсын герӟаськемын бере, умой тодэ, шӧдэ, кызьы покчиосты учебникъёс вылэ поттоно. Кучыран шудон слогъёслэсь кылъёс кылдытыны косэ ке, мукетыз липет-кампет кылбураны. Пинал мед шӧдоз фонетика ласянь, морфология ласянь, удмурт кыллэсь кыӵе ке но сыӵе шӧдонлыкез солэн мед кылдоз ведь кыл борды. И соин ик сыӵе рифмаос татын дэмламын, тани шуом, липет-кампет, лыял-ӵушъял, акварель-тэль, пуни-кони. Берло дыре таӵе ӝӧк выл шудонъёсты книга поттонни Миннац куремъя ӵем гинэ поттылэ. Та дырлы соос 10-лэсь трос ини. Вераны кулэ, Россиысь мукет элькунъёсын таӵе шудонъёсты уг потто. Тани Москвае ветлӥськом, Красная площадь нимо книга фестивале. Отын соос милесьтым ваньзэ тӥни та шудонъёсты туж эскеро, малы ке шуоно, та шудонъёс сёто кылъя но азинскыны, соос синмынызы но адӟо, шудыны луэ анаенызы но, атаенызы но, дышетӥсьёсын но. Та ӝӧк выл шудонъёс пиналэз анай кылэз волятыны, удмурт литератураез тодыны, асьме историез валаны валто, огъя сурет кылдыто. Так, тӥни таиз соос тыро татчы, и сэре тырык гинэ кушто, и вить шаг луэ. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить. Ачиз но ӧз вала книга поттонниысь валтӥсь редактор, кызьы шудон полы выйиз. Озьы ик удмурт пиналъёс но, дыр. Нош «Шунды» огазеяськонлэн ӝӧк выл шудонъёсыз вылэ берытскыса шуыны луоз на: соос «Шудком, дышетскиськом, шудыса» ӵектослэн ог люкетэз гинэ, али быдэстӥське эшшо кыкез. Со Лия Малыхлэн выжыкылэзъя «Боко но Моко» мультфильм но Android приложениослы удмурт шудон. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пӧртэм достопримечательностьёс кубик куяса, и Пекин яроз вуоз пе.